Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika, daw kaba 1, kaji 19 kaw nna 28 du hkra rai nga ai. Yawhan a sakse hkam ai lam ndai rai nga ai. Yuda masha ni gaw Yerusalem mare na jau ni hte Lewi hpung magam gun masha ni hpe Yawhan hpang de shangun dat nna, san shangun ma ai gaw, "Nang gaw kadai wa rai nga n ta?" ngu san mayang, "Ngai gaw Mesia n rai nngai," ngu nna n ip n nyet ai sha yin la wu ai. Shaloi shanhte shi hpe san ma ai gaw, "Dai rai yang gaw, nang kadai wa rai nga n ta? Elia n rai ni?" ngu san ma yang, "N rai nngai," ngu ai. Bai shan san ma ai gaw, "Dai myihtoi wa n rai ni?" ngu san mayang, "N rai nngai," ngu nna bai htan wu ai. Dai rai nna, shanhte shi hpe bai san ma ai gaw, "Anhte hpe shangun dat ai ni hpe wa tsun dan lu na matu, nang gaw kadai wa rai nga n ta? Na a hkum hpe nang kaning ngu tsun n ta?" ngu ma ai. Shaloi shi tsun ai gaw, "Ngai gaw myihtoi Esaia tsun ai hte maren, Madu a lam shading mu, nga nna katsi katsang re ai nam maling zaibru ga e jahtau ai nsen ngai rai nga nngai," ngu wu ai. Dai shangun kasa ni hta Hparishe nkau mi mung lawm nga ma ai. Dai Hparishe ni Yawhan hpe san ma ai gaw, "Nang gaw Mesia mung n rai, Elia mung n rai, dai myihtoi mung n rai yang gaw, nang hpa rai kashi kamun jaw a ta?" ngu ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yawhan Baptista sakse hkam ai lam na lu ga ai. Dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e Hparishe ni gaw chye mayu ai myit katu taw ai hte yu kaji ai myit ni a majaw, Yawhan Baptista hpe, "Nang gaw Mesia kun, myihtoi Elia i?" ngu nna ga san san lai wa ai. Rai timung, Yawhan Baptista tsun ai gaw, "Ngai gaw hkye la Madu Yesu du sa wa na matu, tau nau lajang ya ai wa she rai nngai," ngu nna tup hkrak bai htai ya dat nga ai. Dai lam hpe kumhpawn nna yu ga nga yang e, Yawhan Baptista gaw shi hkum nan kadai wa re ai ngu ai hpe kaja wa chye ai. Shing rai, ndai mungkan hta shi galaw na magam bungli hpe asan sha chye na ai. Dai hte maren, shi a magam lam ni hpe kaja dik ai hku galaw shakut sai. Hpang jahtum e, tinang a asak hpe pyi ap nawng ai du hkra, hpang n htinglut ai sha, Karai Kasang jaw ai lit magam hpe gun hpai lai wa sai. Dai zawn sha, anhte ndai mungkan hta masha sa tai ai mung, Karai Kasang a yaw shada ai lam rai nga ai zawn, anhte ni mung kaning re ai lit magam gun hpai sa ra na mung matsing nga da chyalu rai nga ai. Dai majaw, Yawhan Baptista zawn, anhte yawng tinang hkum tinang kaja wa chye da nna, tinang gun hpai ra ai lit magam ni hpe mung kaja dik dan dan leng leng galaw sa nna, shakut sa wa nga ga law.